Níor inistú faoin DNA. Ní ceart an bheith take ráis. Tá rud feite agam a tháina mé an aig. So tá siad fáte. Spána méid. Céirt? Thug mé job a bháin dit. Job a bháin. Nielas yn dyn doi ar y mis i'n anas tu. Nielas. Tá samsa. April? Is mai ol urse ein, aha. Níor a túríomh ná da chrúba lufa chynal agad hain. Oké, sé. Ta brôn arm. Alla da hal. Is arm sa tan gehart. Cén má brón, mas gá domsa bhain seo gcónaí. Ní hala is ar eist. Gawam gyd. Dírí súsú hain is stopta chud patracht. Cá rachach sí. Gan airigad.